niesamowite w ogóle, że jest aż tyle osób. Naprawdę. To jest coś wyjątkowego. Żeby ludzie zawsze byli tacy uśmiechnięci, pogodni, życzliwi jak dzisiaj. Dla mnie Noc Kultury to jest taki moment, w którym Lublin ma zupełnie inne oblicze, w którym ludzie uśmiechają się do siebie, w którym są bardziej życzliwi, w którym zauważamy to miasto z innej perspektywy i z innej strony, w innych barwach. Zaprosiliśmy tak wielu mieszkańców, artystów, animatorów, instytucji i organizacji. I to, można powiedzieć, jest taki nasz wspólny sen o mieście. Chcemy po raz kolejny przypominać sobie, że Lublin jest po prostu wyjątkowym miastem, przepięknym. Światło na całym Starym Mieście. Wszystkie latarnie lśnią kobaltowym blaskiem. Pokusiliśmy się o zamknięcie jednej z głównych ulic przy Starym Mieście. Na tapetę wzięliśmy ulicę Kowalską. Zaprosiliśmy do podróży w czasie do lat 20., 30. minionego wieku. Jest retropotańcówka, zabytkowe samochody, atelier fotograficzne. Naprawdę mnóstwo przeróżnych szczegółów, szczególików, zmienione szyldy ulic, witryny sklepowe. No a na końcu ulicy Kowalskiej po prostu perełka. Wisienka na tym torcie, zabytkowa, wiktoriańska, prawie stuletnia karuzela. Miała Kowalska zaskoczyć? Rzeczywiście zaskoczyła. Pomysł z latami 20. jest naprawdę rewelacyjny. Co roku przychodzimy na Noc Kultury i w tym roku jak na razie nas nie zawodzi. Co chwilę gdzieś tam przystajemy i uśmiechamy się, naprawdę podziwiając piękne samochody i pomysły, po prostu ludzie, którzy to faktycznie przygotowali i włożyli w to mnóstwo pracy. Lata 20, lata 30, wrócą piosenką, sukni szelestem, błękitnym cieniem naddają kart i śmiechem, który kwitował żart. Lata 20, lata 30, kiedyś na wzruszeń będą pretekstem, zapachem dawno już zwiędłych słów, poezją skrytą wśród zwykłych słów. To mi się podoba. W ogóle lata 20, to ja lubię te piosenki. Po kieliszku drugim humor masz, a po trzecim wołasz. Bardzo fajnie się tego słuchało jeszcze. Każdy był tak ubrany jak atmosfera tamtych lat, także super. Abstynenci. Jest ciekawie, kolorowo, można potańczyć, pobawić się, pośpiewać. Po kieliszku siódmym świat się kręci i dopiero wtedy bawisz się. Znakomite są rybki na placu rybnym. No, bomba. No oczywiście to drzewko jest ładne na pofarze. Udało się.
ogólnie pochodziliśmy po wszystkich tych instalacjach, tak? Najpierw zobaczyliśmy trochę, jak ci panowie wykuwali te rzeźby z lodu. Potem zeszliśmy na dół na Kowalską, popatrzyliśmy na te stare samochody, na motocykle i posłuchaliśmy tego koncertu. Jak artystów teatru muzycznego. Popuściliśmy Wodze Fantazji. Stare Miasto jako serce Lublina dostało zupełnie nowy wygląd. Na samym środku, na placu Po Farze, stanęło ogromne drzewo Jarka Koziary. Drzewo, które płonęło światełkami. Na drugim ważnym placu, na Placu Rybnym, powróciły ryby za sprawą ekipy, która rzeźbi w lodzie. Drzewo i ryby miały być dwoma żywiołami, które ogarnęły Stare Miasto podczas Nocy Kultury. Z jednej strony lód, z drugiej strony ogień i takie symboliczne połączenie właśnie tych dwóch ważnych miejsc. Ktoś bierze patent na wiarę. My mamy Mercedesa, a kościół pełny ludzi. Kto zasnął na kazaniu, zazdrości się obudzi. Boimy się, bo sąsiad ośmieszyć nas się stara. A teraz jest przy kasie i kupił jaguara. Jedziemy do kościoła, na kacu leczyć doła. Pomodlić się za zgodę i spotkać się z narodem. To wczoraj wypił whisky, jest chłodny, pienia bliski. A kto ratował górę, to nieba będzie z trudem. Jesteśmy właśnie w Browarze, gdzie zaczęła jedna z gwiazd tegorocznej edycji Nocy Kultury, czyli znany i lubiany bardzo, jak widać, Czesław Mozil ze swoim składem Czesław Śpiewa. Skazani lub na ławce znajdziemy treści nasze. To w Polsce w tym tygodniu okazał się Judaszem. A dobrze przecież wiedzieć, cokolwiek krząc nie płaci. Ogromnie mi się podoba właśnie ta trawa, bo można odpocząć i to w bardzo przyjemny sposób, bo siedzimy sobie tak, rozmawiamy, nie jest tu tak głośno, można coś zjeść i także no, to jest bardzo przyjemne. Można sobie na środku ulicy na trawie poleżeć, boso. Bardzo moim znajomym podoba się tutaj właśnie ten pomysł z rozstrzeleniem trawy. Dzięki temu mogliśmy siąść, porozmawiać i przyjemnie spędzić czas. Chcieliśmy odczarować całkowicie tę ulicę. Kojarzy się ona głównie z traktem komunikacyjnym. Jeżdżą tu trolejbusy na co dzień, autobusy i samochody, a my postanowiliśmy zasiać tutaj zieloną, soczystą trawę, żeby ludzie mogli się położyć, odpocząć, zrelaksować i mieć takie miejsce, w którym po prostu mogą porozmawiać o tym, co widzieli podczas Nocy Kultury. Na Lubartowskiej znajdziemy miejskie Krosno. Wspólnie mieszkańcy mogą tworzyć wypoczynkowy tunel, w którym są gumowe piłki. Na nich można wypoczywać, można leżeć i się relaksować. Urodził się pomysł stworzenia takiej specjalnej strefy, w której ta muzyka wybrzmi jeszcze mocniej, jeszcze bardziej atrakcyjnie. Jak muzyka rockowa, to muzyczny garaż. I taki właśnie garaż stworzyliśmy u zbiegu ulicy Lubartowskiej i Królewskiej.
ustawiając w poprzek ulicy ciężarówkę, rozrzucając opony, siedzenia samochodowe po to, aby publiczność, która w tej strefie się pojawi, mogła się poczuć jak w takim prawdziwym garażu, w takiej trochę mrocznej sali prób. Ciężarówka muzyczna to jest kolejna muzyczna atrakcja i tam mocniejsze brzmienia gitarowe, polskie, ale też ekipa z Niemiec jedna, z Münster, no więc bardzo, bardzo różnych. Plac przed Teatrem Andersena zamienił się na tę jedną noc w strefę twórczości i inspiracji. W tym jednym miejscu odbywało się kilkanaście różnych warsztatów, pokazów. Zaangażowały się lubelskie grupy, lubelskie instytucje, lubelscy artyści i animatorzy po to, żeby pokazać to, co na co dzień robią. Można było sterować robotem, można było zobaczyć chińskiego smoka, można było wiązać chińskie węzełki, można było nauczyć się wykonywać i malować szablony. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Nocy Kultury Muzycznej to jest to, że ludzie wychodzą z domu i stykają się z taką muzyką, której może czasami nie słychać w radiu czy gdzieś w mediach takich ogólnodostępnych, a u nas jest. Pod zamkiem dwie kapele zagraniczne, czyli Kings of the South Seas, Anglicy. Oni grają takie, powiedzmy, mroczniejszą odsłonę szantów, ale bliżej im do Nicka Cave'a, czy powiedzmy Toma Waits'a, niż do takich przebojów w stylu Gdzie Takeya. No i duński Habba the Cook. To jest ogromna 9-osobowa orkiestra folkowa, ale też z takim rock'n'rollowym zacięciem. Mój projekt Światło Komody jest czymś, co tak żartobliwie nazywam sobie szalonym snem stolarza. Są to meble, które dostały tak jakby nowe życie. Dostały nóżek, ich wnętrza rozświetliły kolorowe światła po to, żeby jeszcze kogoś cieszyć. Te meble głównie pochodzą gdzieś ze śmietników lub zostały gdzieś oddane przez ludzi. Nikt ich nie chciał, a teraz mogą dać komuś trochę radości. Ja wyobrażam sobie miasto trochę tak, że miasto to też nasz dom, w związku z czym powinniśmy jakoś tam o to dbać, żyć razem w społeczeństwie trochę jak w rodzinie. I te moje meble myślę, że taką właśnie domową atmosferę trochę wprowadzają.
Every time it rains, pennies from heaven. Retropotańcówka jest dzisiaj, myślę, że numerem 1 dzisiejszej Nocy Kultury. Jest ogromny sukces przede wszystkim dla zespołu, który tutaj udało nam się zaprosić. Jest to Mark Shepard Swing Quartet. Przyjechali z Warszawy. Traded for a package of sunshine and flowers. Lubi naprawdę, lubi retro, lubi swinga, lindy hop, takie rytmy też często nowe, bo takimi rytmami zaczęliśmy od pokazu tanecznego, a potem już wszyscy się bardzo chętnie łączyli do potańcówki. There'll be pennies from heaven for you and for me. Take it away. Myślałam, że nie wierzysz w Boga. Wierzę, to On nie wierzy we mnie. Jak On to robi, że trawa rośnie i drzewa, że słońce świeci? Myślałaś kiedyś o tym? Kino było takim retrokinem. Po raz pierwszy chyba w historii Nocy Kultury można było oglądać filmy na samej ulicy. Retrokino, w którym przenosiliśmy się do czasów Isaaca Bashevisa Singera i pokazaliśmy 2 filmowe adaptacje jego książek. Oczywiście kultowego Sztukmistrza z Lublina i film Jęto. Znowu as pikowy. Na pewno wydarzy się coś złego. Mam dosyć czekania, idę jeść. Wsiadaj i zamknij się. Najbardziej kocham Noc Kultury za to, że marzenia się spełniają i że jest to taka wypadkowa marzeń tak wielu ludzi. I po raz kolejny na każdym kroku widać, że żyjemy w przepięknym, klimatycznym mieście. I bogaci dziad, sądza pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy. A pan wie, to ma oj, słodziutkie ten gród, jak sok, czekolada i miód. Tegoroczna Noc Kultury pokazała, jak bardzo można bardzo małymi rzeczami zmienić ten Lublin, kiedy zamiast asfaltu mamy trawę, kiedy latarnie świecą na niebiesko, kiedy jedna z ulic zupełnie przeniosła się w czasie. Na co dzień nie jest tutaj tak tłoczno, nie jest aż taki żywy Lublin, także cieszę się, że jestem tutaj i spędzam czas z moimi przyjaciółmi. Każda Noc Kultury jest inna, ale każda jest wyjątkowa na swój sposób i w każdej można znaleźć coś fajnego i myślę, że miasto dużo oferuje i każdy znajdzie coś dla siebie. Bardzo przyjemnie jest, przyjemna atmosfera i można się naprawdę pobawić i poszaleć w towarzystwie. Łączy to wszystkie osoby w różnym wieku i zarówno dzieci przychodzą się tu świetnie bawić, jak i osoby starsze. I to jest fajne, bo łączymy Lublin w jedną całość.